يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا واجعلنا للمتقين إماما. Так, قال تعالى ردا عليهم. АллахӀа царна дуьхьал тухуш, رد, ответ, царна ответ луш аьлла: ألا, ألا бохург, разве не бохург ду хӀокхахь, ألا аьлча, хьан хьовса аьлча муха ду вай, тидам тӀебогӀуш цхьа, самадолу бохург санна, цхьа иштта маьӀна ду шуна, ألا бохучун. Отдельно ألا запятая аьлча муха ду. ألا, то есть хьан ладогӀа аьлча муха ду. إنهم هم المفسدون, баккъала уьш бу-кх бохам беш болу нах, ولكن لا يشعرون, но цара хаам ца хаьа, но они этого не чувствуют. أي ألا فانتبهوا أيها المؤمنون لخطرهم. ألا فانتبهوا, то есть ойла е, тидам бе, обратите внимание бохург ду, فانتبهوا, أيها المؤمنون, хӀай бусалба нах, لخطرهم, то есть خطر опасность бохург ду. Опасность. То есть иза мунафикъий опасный хьал дуй, церан опасность дуй, цаьргара вайн тӀе хила йиш йолуш йолу. То есть цуьнан ойла е, цуьнан ойла е, цуьнан тидам бе, обратите внимание бохург ду шуна, короче. فإنهم, баккъала уьш, هم المفسدون حقا, баккъала уьш бу-кх бохам беш болу нах, уьш бу-кх боху, حقا, баккъала. ولكن, но, لا يفقهون ولا يحسون. Царна хаам ца хаьа, но они этого не понимают и не чувствуют. ولا يحسون. لانطماس نور الإيمان في قلوبهم. انطمس бохург дӀадалар, удаляться бохург санна ду шуна, короче. لانطماس, то есть хӀунда чувствовать ца до цара, хӀунда ца понимать ца до цара и хӀума. لانطماس نور الإيمان, ийманан нур дӀадаьлла дера, في قلوبهم, церан дегнаш чуьра, церан дегнаш чохь, церан дегнаш чуьра аьлла ду шуна. فاحذروا شرهم وضلالهم. فاحذروا, ларло бохург ду шуна. فاحذروا, церан гӀонах ларло, церан тилларх ларло бохург ду шуна. То есть и ألا боху хьалха даьккхина дарий вай, цо как бы вайн амар деш санна дина иза. Ойла е, хьан хьовса, иштта бу шуна уьш аьлла. КхидӀа боху: أكد تعالى, أكد чӀагӀдина бохург ду шуна, подкрепить дина. أكد تعالى, АллахӀа чӀагӀдина, الآية بأربع تأكيدات. Диъ чӀагӀдеш долу буквашца или дешнашца, تأكيدات чӀагӀдеш долу хӀума бохург ду. То есть диъ чӀагӀдеш долу хӀуманца АллахӀа аят чӀагӀдина боху. ТӀаккха хӀун ду уьш? ألا ду боху. ألا المفيدة للتنبيه. То есть ألا хӀун ду? المفيدة, то есть цо вайн хьагойту, цо вайн пайда ло, хӀун пайда ло цо? للتنبيه, то есть тидам тӀебогӀуьйтуш долу хӀума луш ду и боху, ألا. وإن, إن ду боху. إن хӀун ду? التي هي للتأكيد, то же самое, то есть иза ду хӀума чӀагӀдеш волуш, баккъала тӀе чӀагӀдеш волуш ду иза. للتأكيد. وأداة الفصل هم. أداة ша прибор бохург, орудие бохург ду. ХӀокхахь أداة дош аьлла ду шуна. أداة الفصل. فصل разделение бохург ду, отделение бохург ду. وأداة الفصل هم, то есть هم бохуш долу отделяющий дош ду хӀокхахь боху. Отделяющий хӀунда боху? هم аьлча, لا غيرهم. То есть именно уьш бохург муха ду, то есть отделять бо, кхин нах отделять бо цо. وأداة الفصل هم، أي لا غيرهم. То есть уьш кхинаш бац, хӀорш бен бац бохург муха ду, тӀечӀагӀдеш аьлла ду иза. То есть إنهم المفسدون аьлча мегар ма дарий иза, هم المفسدون, то есть именно уьш кхинаш бац шуна аьлла санна, иштта чӀагӀдина ду и аят боху. Второй هم ду цигахь дуьйцуш дерг дуй? إنهم هم. Второй هم дац, إنهم هم. Второй не, ша هم дош дуй. ТӀаккха боху: والتعريف, таӀриф бохург ду, алиф-лам дуй хьалха дуьтуш долу, الكتاب, ال бохуш долу, цунах таӀриф олу. والتعريف بأل, то есть и ال цийна таӀриф, таӀриф хӀума довзийтар бохург ду. Определять. في قوله المفسدون, то есть المفسدون аьлла цигахь. То есть и цигахь тӀечӀагӀдина ду и боху, ال тӀе а тухуш. ال тӀе а тоьхна, муха чӀагӀдеш ду цигахь боху? ХӀунда ду и иштта, ال тӀе хӀунда тоьхна? لبيان كمال الفساد. لبيان كمال الفساد. То есть вайна объяснять деш, вайна гойтуш, بيان, разъяснять деш, كمال الفساد. То есть церан беш болу бохам боккха хилар, كمال полный боху ду, совершенный боху ду. То есть церан бохам частичный бац, полный, конкретный бохам бу церан. То есть иза разъяснять деш аьлла дуй, المفسدون, кхин тӀе чӀагӀдеш боху ду шуна иза. КхидӀа боху. То есть хӀара вот вай дерг дийцинарг дуй. وهذا أبلغ وجه من وجوه التسفيه لهم. وهذا أبلغ وجه, то есть уггар чӀогӀа образ ю хӀара, уггар чӀогӀа агӀо бу хӀара, أبلغ уггар чӀогӀа боху ду, балигъ, أبلغ, بالغ или أبلغ. ХӀара уггар чӀогӀа агӀо бу, уггар чӀогӀа вид ю, من وجوه التسفيه, تسفيه цхьа Ӏовдалвар боху ду шуна. Кхиниг Ӏовдалвар. سفه تسفيه. То есть кхин адам Ӏовдал дуй хаийтарехь, вообще чӀогӀа вид ю бахар, вообще чӀогӀа метод ю хӀара АллахӀа воккху аятехь лелийна бах. ТӀаккха وهذا أبلغ وجه من وجوه التسفيه لهم ووسمهم بالضلال. ТӀаккха уьш Ӏовдал барехь уггар чӀогӀа вид ю хӀара, уьш клеймить барехь, بالضلال, то есть тилларца уьш клеймить барехь уггар чӀогӀа вид ю хӀара бах. وسم, клейм, цхьаьна тӀе печать вар, клеймить бар боху ду шуна. То есть и дарехь, уьш уггар галбевлла нах буй хаийтарехь, вообще чӀогӀа АллахӀа ялийна метод ю аятехь боху ду шуна иза. КхидӀа бах. وإذا قيل لهم, цаьрга аьлча, если когда им говорят, وإذا قيل لهم آمنوا, то есть бусалба дин чу довлийша, дин леладайша, كما آمن الناس, кхиболу нах санна, кхиболу нах санна дин леладайша аьлча, أي صدقوا, хӀокху صدقوا ду нацун яздина дуй шу? صدقوا хӀу диш ду шуна. То есть амр ду хӀара. صدقوا аьлча, мадин хуьлу иза. أي صدقوا بالله وآياته. То есть тешийша АллахӀехь, цуьнан аятех тешийша. وآمنوا إيمانا صادقا. Тешийша, опять же, бакъ хилла долу ийманца тешийша. لا يشوبه شك. То есть и ийманца теша, цу чу смешиваться деш доцуш цхьа сомнение юй. ولا نفاق, я цхьа нифакъал йоцуш. كما آمن أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم, элчан асхьабаш ийман дилларх терра, уьш тешарх терра тешаш хилийша, عن يقين وإخلاص, то есть уьш муха тешаш бу, عن يقين, то есть убеждённо, وإخلاص, ихлас долуш, то есть Делан дуьхьа гӀоттаьлла, цӀанбелла болуш, иштта тешаш хилийша, иштта леладайша дин аьлча цара хӀун олу? قالوا, цара олу, أنؤمن, тхо тешар дара, أنؤمن, вопрос ду шуна хӀокху, أنؤمن كما آمن السفهاء, тхо тешар дара, и Ӏовдал нах санна хир дара тхо боху ду шуна. السفهاء, Ӏовдал нах. То есть и Ӏовдал нах санна ийман чу довла бахарш ду, то есть до того чӀогӀа дин лелош хила бахарш ду. Ӏовдал хета царна нах. أي قالوا, цара олу, ساخرين مستهزئين, то есть ساخر, مستهزئ цхьа маьӀна ду шуна, то есть издеваясь, они говорят, издеваясь олу цара, أنؤمن, тхо тешар дара, كما آمن البلهاء المغفلون, то есть بلهاء Ӏовдал нах боху ду шуна, المغفلون тоже Ӏовдал боху ду шуна иза. То есть и Ӏовдал нах санна ийман дилла бахарш тхоьга олу цара. ناقصو العقل والتفكير. То есть иза хьекъал эш болу нах санна ийман дилла бахарш тхоьга. تفكير тоже ойла яр ду шуна. То есть ойла яр эш болу нах, хьекъал эш болу нах санна хила бахарш тхоьга. يعنون, то есть они имеют в виду боху ду шуна. يعنون, они имеют в виду, بذلك, и шаьш и аларца, иза дешнаш цара дагалаьцнарш муьлш бу, الصحابة رضوان الله عليهم. То есть асхьабаш бу цара буьйцуш боху. كما آمن السفهاء боху асхьабаш бу боху цигахь буьйцуш берш. رضوان الله عليهم, Дела реза хуьлийла царна. متهمين لهم, то есть уьш обвинять беш олуш ду цара боху, اتهم обвинять боху ду шуна. متهمين لهم بالغفلة وقصور العقل, то есть уьш Ӏовдал бу бохуш обвинять беш олуш ду цара боху. ХӀокху вопросительный знак ю, хӀунда диллина ца, цундела отпечатка йолчунна тера ду. قال تعالى ردا عليهم. АллахӀа кхидӀа боху царна дуьхьал тухуш, царна ответ луш боху. ألا, юха вай муха элира, вай ле, хьо хьовса. إنهم هم السفهاء, уьш бу-кх баккъала Ӏовдал нах. То есть и олуш берш мунафикъаш. ولكن لا يعلمون, но царна хаам ца хаьа и боху. Шаьш хьекъал луш хета царна. أي هم الحمقى المجانين. حمقى ахьмакъ, то есть Ӏовдал боху ду шуна. المجانين коьртана галваьлла стаг боху ду. Мажнун вуй, чу жин даьлларг, уьш гу и галваьлларг. Цунах олу المجانين, то есть уьш бу уьш галбевлла Ӏовдал нах, уьш шаьш бу уьш боху. لا أصحاب محمد, то есть элчан асхьабаш бац Ӏовдал. كما يزعمون, как они утверждают. ولكنهم, но, амма, لسفههم لا يعلمون ذلك. Но шайн Ӏовдал хилар бахьана долуш, сафхӀун Ӏовдал хилар бахьана долуш, ца хаьа царна боху. Шаьш буй. وذلك أبلغ في العمى. Иза кхин чӀогӀа ду боху, в слепоте, то есть слепой хилар, хӀуманна ойла ца елахь, кхин чӀогӀа ду иза. وأبعد عن الهدى, кхин гена ду и нийса некъан. ХӀун ду и, то есть шаьш Ӏовдал буй ца хаар дуй, шаьш хьекъал Ӏовдал ву таг, Ӏовдал ву иза. Ну, ша хьекъал долуш хеташ, нийсаниг Ӏовдал хеташ волу таг ву, иза вообще галваьлла таг ву боху ду шуна иза. То есть أبلغ, кхин чӀогӀа ду аьлча, церан слепота юй, то есть церан блуждение юй, шаьш хӀун леладо ца, иза хӀуманна тӀехь кхин чӀогӀа ду иза, тӀаккха нийсонна кхин гена бу уьш, то есть шаьш Ӏовдал дуй ца хаар бахьана долуш. КхидӀа боху: أكد تعالى, أكد, тӀечӀагӀдина боху ду шуна, ونبه وحذر. ТӀаккха نبه تنبيه дарий вай, ойла тӀеяхийтар. أكد تعالى ونبه وحذر. То есть АллахӀа чӀагӀ а дина хӀокхахь, аяташ дарий вай, чӀагӀдарий. ТӀаккха ойла тӀейогӀуш дешнаш а далийна, وحذر, вайна тӀаккха предостерегать, вайга ларло бохуш хӀума аьлла боху. ХӀокху аяташкахь. То есть иза дерриге хьагайтина АллахӀа. بأكمل وجوه الفصاحة والبيان. بأكمل, уггар дуьза долу, уггар чӀогӀа долу, وجوه الفصاحة والبيان. الفصاحة والبيان بمعنى واحد. То есть красноречие боху ду шуна шиъ. То есть уггар чӀогӀа красноречие, красноречие уггар чӀогӀа образаш цийний, АллахӀа и дерриге хьааьлла, чӀагӀдина, тӀаккха вайн ларло аьлла, тӀаккха хӀуй ойла тӀейогӀучу хӀума далийна хӀокхахь боху. ТӀаккха мича тӀе ойла йогӀуьйтуш, نبه бохучун продолжение ю шуна кхидӀа дерг. То есть نبه تعالى, то есть мича тӀе ойла йойтина цо, إلى مقدار ما هم عليه من السفاهة والضلال. مقدار, хӀун олу цунах, уровень боху санна ду шуна. Степень боху санна ду шуна. إلى مقدار ما هم عليه, то есть вайн ойла АллахӀа тӀеяйтина, церан Ӏовдал хилар степень юй, церан шайн Ӏовдал хилар церан степень мел ю хоуьйтуш, и цу хӀуманна тӀе тидам байтина вайга АллахӀа, والضلال, церан тилар гойтуш. Кхеташ дуй вай хӀокхахь? Цхьа хаза ала ца ло соьга. То есть церан Ӏовдал хилар, церан тилар степень мел ю гойтуш, АллахӀа вайна хӀокху аяташкахь далийна боху, вайна хаийтина боху. حيث وسموا أكابر أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بالسفه. حيث, так как боху санна ду шуна хӀокхахь. حيث, так как шуна словарь тӀехь ца карадайтар там бу шуна. Так как они, аьлча муха ду? Так как они وسموا, то есть клеймить бира цара, асхьабаш описать бира цара аьлча муха ду? أكابر, уггар баккхий болу, أكابر أصحاب النبي, то элчан уггар баккхий хилла болу асхьабаш клеймить бира цара, بالسفه, то есть Ӏовдал бу аьлла, Ӏовдал бу аларца. وقلة العقل, тӀаккха хьекъал кӀезиг ду аларца. Кхеташ дуй вай? مع أن المنافقين, хотя аьлла санна ду шуна, مع أن хӀокхахь, хотя аьлча муха ду? Несмотря на то, что ала мегар ду. مع أن المنافقين, хотя и мунафикъ нах шаьш ма бу, هم السفهاء حقيقة, шаьш бу уьш Ӏовдал нах хьакъикъатан, баккъалла бохург ду. لا أولئك المؤمنون المهتدون, и бусалба нах бац нийсонна тӀехь болу. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. لقوا, لقي бохург дуй, встречать. وإذا لقوا, тӀаккха жамӀ ду. وإذا لقوا الذين آمنوا, ийман долуш болу нах бусалба нахана тӀекхаьчча, цара хӀун олу? قالوا آمنا. Цара олу, тхо ду бусалба, олу цара. نمذوج آخر. نمذوج бохург ша форма бохург ду шуна, образ бохург ду шуна. نمذوج. ТӀаккха пример бохург ду, образ хуьлуьйту вай. نمذوج آخر, то есть другой образ. عن نفاقهم وتذبذبهم. То есть кхин образ ю хӀара, عن نفاقهم, церан нифакъал гойтуш, وتذبذبهم, церан колебани гойтуш. Колебани хӀун ю, бусалба дин чу бовлуш, арабовлуш, йом дуй цара лелош долу. И гойтуш керла кхин образ ю хӀара бах. نمذوج. نموذج. نموذج ду шуна, субханаллахӀ, نموذج. فإنهم, баккъала уьш, إذا رأوا المؤمنين, царна гича, бусалба нах гича, رأوا المؤمنين أظهروا لهم الإيمان, цара дӀагойту царна ийман. То есть, тхо бусалба ду тхо бохуш, ийман гойту цара бах. وقالوا, цара олу: نحن مؤمنون, тхо бусалба нах ду, مثلكم, шу санна. وإذا خلوا, خلا уединять ца боху ду шуна, خلا. وإذا خلوا, цара уединить ца дича, уьш дехьабевлча, إلى شياطينهم, шайн шайтӀанаш долчу. ШайтӀанаш церан хьалхабевлла болу нах буй, цаьрца болу церан накъостий, дин долуш болу нах, хӀунда аьлча, شيطان الإنس, شيطان الجن бохуш долу нуй, شيطان الإنس, то есть шайтӀанаш, адамаш ду шуна хӀокху дуьйцуш дерш. Уьш шайн шайтӀанашций цхьаьна бевлча, шайн накъостий, шайн мунафикъашций цхьаьна бевлча, قالوا, цара олу: إنا معكم, тхо шуьца ду шуна, إنما, баккъала тхо, نحن مستهزئون, тхо издеваться деш ду, царна тӀехь бусалба ду тхо бохуш, цара хӀун дуьйцу хьовсуш дара тхо просто бохуш. أي وإذا التقوا برؤسائهم, то есть уьш встретиться цара дича, уьш вовшахкхетча, برؤسائهم, шайн хьалхабевлла болу нах буй, رئيس, главарь, шайн нифакъалехь хьалхара нах тӀекхаьчча, من أهل النفاق والضلال, то есть нифакъал лелош болу наххий, тилар чохь болу наххан, царна юкъара руасааш буй, хьалхара нах царна тӀекхаьчча цара олу, قالوا, цара олу: إننا معكم, тхо бакъал шуьца ду шуна, وعلى دينكم, шу дин тӀехь ду шуна тхо. وإنما نستهزئ بالقوم, тхо издеваться деш ду иза нахана тӀехь, иза бусалбачу нахана тӀехь, бакъала. ونسخر منهم, то же самое, издеваться деш ду тхо. من سخر, سخر цӀийнийраш ду шуна. بإظهار الإيمان, то есть ийман дӀагайтарца, тхо бусалба ду бохуш леларца, тхо царна тӀехь издеваться деш ду. سمى, то есть назвал, تعالى, Аллахо назвать бина, الرؤساء بالشياطين, то есть и хьалхара нах буй, и нифакъалехь галба уьш, Аллахо шайтӀанаш аьлла цӀе тиллина царна бах. تشبيها لهم بهم, уьш церах тарбеш, تشبيه, уподобление, то есть шайтӀанашах тарбеш. Не уьш бу аьлла, шайтӀанаш ма дац уьш, церах тардеш аьлла дуй. في الخبث والمكر, то есть церах тарбеш, мича хӀуманна тӀехь тарбеш бу уьш? في الخبث, шайн боьхаллехь, والمكر, шайн мекарлонехь, хитросташ юй цара лелош йолу. И цу хӀуманна тӀехь шайтӀанах тарбина уьш бах. فهم كالشياطين, уьш шайтӀанашах тера бу, يوحي بعضهم إلى بعض, вовшийн вон хӀума внушать деш. أوحى внушать боху ду шуна. Вовшийн вон хӀумаш внушать деш. ХӀара де, важа де, пал бе, и де бохуш дуй. Вовшийн шайн вон хӀума внушать деш, шайтӀанашах тардина уьш бах. ТӀаккха боху, шаьш нагахь санна тхан кӀадда хӀума далахь дац, садахь йиш йолуш ду шуна. الله يستهزئ بهم. ХӀинца вай хьалха дийцинарг дара хӀара. Аллахо дийр ду царна тӀехь издеваться элира, вай Аллахо бекхам бийр бу царна цара дина церан издевкашна дуьхьал. الله يستهزئ بهم. Аллахо дӀадоькъур ду царна, церан издевательство боху ду шуна хӀара. ويمدهم, цо хан яхйийр ю церан боху ду шуна. مد удлинять боху ду шуна, то есть церан дахар дуй хӀокху дуьнен тӀехь. ويمدهم, церан хан яхйийр ю Аллахо, في طغيانهم يعمهون. طغيان тӀехвийлар боху ду шуна, несправедливость боху ду шуна. Боьхалла церан галбовлар дуй, цу тӀехь Аллахо церан хан яхйийр ю, يعمهون, блуждать боху ду шуна, يعمهون. Слепо блуждать деш хӀун ду, шаьш хӀун леладо ца хаьаш. Иштта Аллахо, иштта шайн гӀийла хьал долуш, хӀокху дуьнен тӀехь хан яхйийр ю церан, кхин чӀогӀа бекхам бархьама къематдийнахь. أي الله جل وعلا, Аллахо лекха ву иза, сийлахь ву иза, يجازيهم, جازى бекхам бийр бу, يجازيهم على استهزائهم. Церан издевкаш юй, из-за этого Аллахо бекхам бийр бу царна, иза вай аьлларг ду шуна. ويسخر منهم, церах издеваться дийр ду Аллахо, كما سخروا من أوليائه المؤمنين. Цара Аллахьан дукха безаш болу муъмин нахана тӀехь издеваться дарх терра, Аллахо дӀадоькъур ду царна боху ду шуна. ТӀаккха يجازيهم, бекхам муха бийр бу Аллахо, хӀун бекхам бийр бу? بالإمهال في الدنيا, إمهال хан яхйийр боху ду шуна. Мадда бохуш дерг дуй, цунах тера ду шуна. То есть, хӀокху дуьнен тӀехь хан яхъярца бекхам бийр бу царна, ثم العقاب في الآخرة, юха къематдийнахь бекхам барца. Иштта Дала дӀадоькъур ду царна бохург ду шуна. То есть, إمهال في الدنيا, хӀунда боху, то есть, уьш дукха мел бехи къинош дукха ма гулдой цара. КхидӀа боху. ويزيدهم في شقائهم وضلالهم. ТӀаккха хӀара хӀокху дуьнен тӀехь дерг ду шуна, АллахӀа сов бохур бу уьш في شقائهم. شقاء — трудное положение бохург ду. Декъаза валар бохург шуна хӀума ду шуна. То есть хӀокху дуьнен тӀехь декъаза хан яххарехь сов бохур бу уьш АллахӀа, وضلالهم, шайн тиларехь сов бохур бу уьш боху АллахӀа. يتخبطون حيارى. تخبط يعمهون бохург санна маьӀна ду шуна. Блуждать слепо. Муха ду? Шаьш мича доьду ца хааш, охьабетталуш, барахтаться ца бохург а ду цуьнан. То есть слепо блуждать еш хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀа шайн тиларехь сов бохур бу уьш, حيارى. Дуьла. То есть, вот он кӀаддалла ма цунах. КӀаддалла совцур ду шуна. Со кӀаддалла, шу кӀаддалла ду. ТӀаккха, мичахь ду? حيارى бохург хьере бохург ду шуна. Хьерадаьлла адам дуй цара, хӀун леладо цара, жамӀ ду шуна حيارى. То есть иштта хӀокху дуьнен тӀехь АллахӀа хиларехь сов бохур бу уьш. لا يدرون ما يفعلون. Хаа ца хаьа шаьш хӀун леладо. أدري бохург дуй, لا أدري، لا يدرون ما يفعلون. والعمه, то есть и блуждение юй, عمه, يكون في القلب, то есть даг чохь хуьлуш ю и боху. Даг чохь хуьлуш ю иза, كالعمى في البصر, то есть бӀаьргаш чохь слепота хиларх тера, عمه бохуш дерг даг чохь хуьлуш ду боху. То есть даг чохь бу уьш блуждать деш, хӀун лело, дуьнен тӀехь хаза бехаш бу уьш, но кийрахь вообще йоккха хаос ю. يقال, يقال боху, олу боху ду шуна, цхьаболчу наха олуш ду боху ду шуна иза. Кхеташ дуй вай? يقال, то есть олуш ду. رجل عمه, то есть человек блуждающий, то есть хьере, блуждать деш, галваьлла стаг. رجل عمه, أي أعمى القلب والبصيرة, то есть أعمى, слепой боху ду, أعمى القلب والبصيرة, то есть عمه боху ду, أعمى القلب, то есть слепой дог, البصيرة, хьекъал боху ду шуна. То есть ша хӀун леладо ца хааш волу стаг вуй, цунах олуш ду боху رجل عمه. ثم ذكر تعالى, АллахӀа юха хьахийна, سبب خسرانهم, то есть причину их, خسران, потерянность боху ду, хӀума дайар. خسران, эшам хилар, церан эшам хиларан причина хьахийна АллахӀа, وشقائهم, церан декъаза бовларан причина хьахийна АллахӀа. فقال, то есть, أولئك, уьш бу, الذين, уьш бу уьш, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى. Уьш бу уьш эцнарш, اشترى, покупать, اشتروا الضلالة. Цара эцна, тилар эцнарш бу уьш, بالهدى, нийса некъаца, нийса гӀо дӀа а елла. И хӀун боху ду? أي استبدلوا, хийцина цара, استبدل, менять боху ду шуна. استبدلوا الكفر بالإيمان. Цара хийцина ийман дӀа а делла, куфралла хьаэцна цара боху. То есть хийцина цара куфралла хьаоьцуш ийман дӀа а делла. Куфраллаций ийман хийцина цара боху ду шуна иза. Куфралла хьаоьцуш. وأخذوا الضلالة, цара хьаэцна тилар, ودفعوا ثمنها, цуьнан и тиларин мах дӀа а белла цара, и хӀун мах бу, الهدى, нийсо ю-кх иза. И хӀун боху ду? То есть, нийса некъ Ӏадбитина, тилар хьаэцна цара, АллахӀа хӀокху ташбихӀ аьлла вай хӀума делла, уподобление бохуш ду, и ду шуна хӀокхахь а дерг. То есть, эцна хӀума ма яц цара ахча а делла. То есть, как бы, цара эцна санна дина-кх иза. То есть, нийсо Ӏаддитина, тилар хьаэцна цара, нийсо дӀа а елла, цуьнан мах дӀабелла санна, иштта аьлла ду шуна хӀокхахь. КхидӀа боху: فما ربحت. ربح, получать пользу, выгоду боху ду шуна. فما ربحت تجارتهم. То есть цара تجارة, торговля боху ду, церан йина торговля ю, то есть нийсо дӀа а елла, тилар хьаэцна, и торговляно пайда ца бина царна боху. وما كانوا مهتدين. Уьш нийсонна тӀехь хир болуш бац, либо бац боху ду шуна. وما كانوا مهتدين, нийсонна тӀехь бац уьш. ХӀокхахь вай ма-аллара, ну, иштта дӀадуьту вай, кийра ца деш. أي فما ربحوا في هذه التجارة. То есть царна пайда ца хили, царна пайда ца хили, хӀокху торговлехь, хӀокху цара бина болу мах царний. بل خسروا, наоборот, эшам хили царна боху. خسروا, эшам хили царна. لأنهم, хӀунда аьлча, اشتروا الخسيس الدنيء, الخسيس والدنيء بمعنى واحد, то есть низкий боху ду шуна. الخسيس боху низкий боху ду шуна, الدنيء боху низкий боху ду шуна. То есть, цара эцна дера, الخسيس الدنيء, то есть низкий хӀума эцна дера цара, وهو الكفر, куфралла ду и низкий хӀума. بالغالي النفيس, то есть غالي, дорогой боху ду, النفيس дорогой боху ду шен. То есть дорогой хӀуманца, дорогой хӀума дӀадала эцна цара, وهو الإيمان, иза ийман ду, дорогой хӀума. فصاروا, и уьш хили тӀаккха, صار, хили уьш, они стали, خاسرين, эшам хилалаш, في غاية الخسران, то есть лаккхара, предельный эшам чохь хили уьш, боху. غاية предел боху ду шуна, في غاية الخسران, то есть предельный эшам чохь хили уьш, боху. كمن دفع الذهب الخالص. Хьенах тера бу уьш, كمن, как будто бы они, аьлча муха ду, как будто хьенах тера бу уьш, كمن, цунах тера бу уьш, кто دفع الذهب الخالص, цӀена деши дуй, ثمنا, то есть и деши дӀаделла цо, мах, и мах хӀоттийна, لروث الأنعام, روث, أنعام вайн ма хаъара уьш ю, животные ю, именно скот. روث боьгӀал ю шуна церан. Короче, боьгӀал ю церан. То есть хьенах тера бу уьш боху. Деши дӀаделлачунах тера бу уьш, لروث الأنعام, то есть бежнаш боьгӀал ю, и эца. Деши дӀаделла мел Ӏовдал дерг хила веза. Иштта хӀума ду-кх цара динарг боху. فما أفلح في تجارته. То есть и деши дӀаделларг вуй, فما أفلح, то есть толам ца баьккхи цо, في تجارته, и шен торговлехь. То есть вообще къиза ма дай цунна, деши дӀаделла, и эцна цо. ولا ربح فيها. То есть пайда ца хили цунна боху и торговлехь. ثم, тӀаккха, ضرب تعالى مثلين, кхин а шиъ масал далийна АллахӀа цул тӀаьхьа боху. ضرب مثلا цхьаьний деш ду, ضرب битта боху ду, ма хаъара. ضرب مثلا аьлча, привёл пример боху ду шуна. Привёл пример. وضح فيهما. То есть ши масал далийна АллахӀа, وضح فيهما, и шинне масалехь вайна разъяснить деш, خسارتهم, церан эшам, الفادحة, тяжёлый боху ду шуна, فادح. То есть церан чӀогӀа хилла болу эшам буй, чӀогӀа хилла болу церан эшам, конкретный церан болу эшам разъяснять деш шиъ масал далийна АллахӀа. فقال في المثل الأول, первый масалехь элира АллахӀа боху. مثلهم, то есть церан масал, церан образ боху ду шуна, مثلهم, то есть мунафикъашийн масал муха ду хаьий шуна аьлча, муха ду, كمثل الذي استوقد نارا. Уьш хьенах тера бу, церан масал муха ду, цӀе латийна волу стагах тера бу уьш боху, استوقد, разжигать боху ду шуна, نارا, то есть цӀе латийна волу стагах тера бу уьш, أي مثلهم, то есть церан масал, церан образ, церан описание муха ю хаьий шуна, في الضلال والنفاق, то есть касательно их тилара, церан нифакъаллехь лаьцна церан масал, именно церан тилар, церан нифакъал чулоцуш церан масал муха ду хаьий шуна боху, именно уьш, насчёт этого боху ду шуна, короче. كمثل إنسان أوقد نارا. То есть цхьана адамах тера бу уьш, цхьана адамийн масалах тера ду церан масал, أوقد, استوقد цхьа маьӀна ду шуна, разжигать боху ду шуна. نارا, то есть цхьа цӀе латийначу стагах тера бу уьш боху. في ليلة مظلمة شاتية. То есть цхьа Ӏаьржачу буьйсанна, зимний боху ду шуна شاتية, то есть цхьа зимний Ӏаьржачу буьйсанна цӀе латийначунах тера бу уьш, ليستدفئ بها, то есть بهذه النار, то есть и вахвалархьама, استدفأ, вахвалар боху ду шуна. ويستضيء بنورها, шен свет хилийтар боху ду шуна, шен свет хилийтар бахьана, шен свет хилийтар бахьана, بنورها, то есть и цӀерво луш йолу нур дуй, свет, цуьнца шен свет лахархьама, свет хилийтархьама. ЦӀе латийначунах тера ву и боху. فلما أضاءت ما حوله. فلما أضاءت, то есть هذه النار, то есть أضاء, свет тохар боху ду. فلما, и когда أضاءت, то есть и цӀерво цунна, ما حوله, цунна гонахь долу хӀума осветить динчу хенахь, ذهب الله بنورهم, АллахӀа дӀадаьккхи церан нур. ذهب الله بنورهم аьлча, церан нур дӀадаьккхи. Церан нур дӀадаьккхи. То есть и цӀе дӀаяйи боху ду шуна. ХӀара хӀун бохург ду, уьш хьенех тера бу, то есть цӀе латийна, то есть бусалба дин чу веана иза, цӀе латийна, массо а дика ду цунна, юха дӀадайдира цуьнан нур. Иштта цунах тера бу-кх уьш, цӀе дӀаяьлча мусар вара, юха шайн боданехь ву-кх иза, короче, юха шайн нифакъалехь. Иштта хьал ду-кх церан боху. Ну, кхидӀа а иза объяснить ша дийр ду хӀокхо. أي فلما استأنس بالنار. استأنس паргӀатвалар, самукъадалар бохург ду шуна استأنس. أي فلما استأنس بالنار, то есть и цӀерца цунах самукъадаьллачу хенахь латийна цо, самукъадаьлла цунна, ورأى ما حوله. Шен гонахь долу хӀума уже гагина цунна, уже свет ду цунна. فأمن واطمأن, безопасность почувствовать йина цо. واطمأن, паргӀатваьлла иза, بعد أن كان في خوف وفزع, после того, как он был в страхе. خوف, فزع цхьа маьӀна ду шуна. أطفأ الله هذه النار. То есть цо и массо а хӀума почувствовать динчул тӀаьхьа АллахӀо дӀайиъ-кх цуьнан и цӀе боху. وأذهب, АллахӀо дӀадаьккхи, نورها, то есть и цӀерийн нур дуй, بالكلية, полностью бохург ду шуна. Цунах тера бу-кх уьш боху. وتركهم, тӀаккха АллахӀо Ӏадбити уьш, في ظلمات, боданашкахь, لا يبصرون, хӀума га ца гуш. أي وتركهم في ظلام دامس. То есть АллахӀо Ӏадбити уьш في ظلام, то есть боданехь, دامس, очень тёмный бохург ду шуна. Боданехь бити уьш АллахӀо Ӏад. وخوف شديد, то есть чӀогӀа хила болу кхерамехь бити уьш. لا يبصرون طريقا, некъ гуш бац уьш боху, мича баха беза ца хаьа царна. ولا يهتدون إلى مسلك. مسلك тоже некъ бохург ду шуна. То есть нийса некъа тӀе шаьш, нийса шаьш кхача безачу дӀакхача некъ, нийса агӀо кара а ца беш битина уьш боху. КхидӀа боху: شبه تعالى, АллахӀо тардина бохург ду шуна, شبه تشبيه، شبه تعالى حالة المنافق, мунафикъийн хьал тардина АллахӀо, بحالة رجل مسافر في الصحراء, то есть пустынехь волу цхьа мусафир вуй, цуьнан хьолах тарвина и боху. في ليلة شاتية باردة شديدة الظلمة. То есть цхьана мусафирехь тарвина, цхьана буьйсанна хилла волу, зимний цхьана буьйсанна хилла волу, шийла йолуш, чӀогӀа бода болуш болу цхьана буьйсанна пустынехь нисвелла волу стагах тарвина и боху. أخطأ الطريق, то есть галваьлла боху. أخطأ الطريق, то есть некъаца галваьлла бохург ду шуна, ша мича ваха веза ца хаьаш, заблудиться дина бохург ду шуна. وقد تمالكه الفزع, то есть его и галваьлла иза, тӀаккха кхерамо охватить вина ву и боху, то есть кхеравелла ву и, хӀунда Ӏаьржа ву, мича ваха веза ца хаьа. تمالك охватывать. فأوقد النار, тӀаккха цо цӀе латийна, ليستدفئ بنورها, вохвалархьама, ليستضيء بنورها, то есть шен свет хилархьама и цӀерца. ويستدفئ بحرارتها, вохвалархьама и цӀеран йовхонца. ويعرف طريقه, шен некъ бовзархьама. فما أن شبت النار, شب бохуш долу фиӀл ду шуна кхахь, شب, شبت муаннас. فما أن شبت النار, не успел огонь разжечься боху аьлча муха ду, شب цӀе латар бохург ду шуна. И цӀе лата ца кхиий, فما أن شبت النار وأبصر ما حوله, тӀаккха шен хьалха, шен гонах дӀасахьажа ца кхиий, وأمن بعض الشيء, жима паргӀатвала ца кхиий, حتى хӀокху цхьа, хӀу ю, словосочетание ю кхахь, цундела ву шуна со иштта доьдуш. Не успел он всё это сделать, как его огонь погас, муха ду, цу тӀе вахийта ву шуна со. То есть и цӀе лата ца кхиий, وأبصر ما حوله, шен гонах долу хӀуманна хьажа ца кхиий иза, وأمن بعض الشيء, цхьа жима бохург ду шуна, بعض الشيء, цхьа жима, то есть цхьа жима паргӀатвели иза, тӀаккха حتى جاءت ريح عاصفة, как вдруг пришёл ветер, عاصفة, бурный бохург ду шуна, чӀогӀа. عاصفة فأطفأت النار. ТӀаккха и ريح женский род ду шуна ша. ТӀаккха цо и цӀе дӀайиъ боху. وأذهبت الضياء. Цо и мохо и свет дӀаяьккхи цуьнан боху. وعاد, тӀаккха юхавеи и стаг, عاد, вернулся в прежнее состояние, аьлча муха ду. وعاد يتخبط في الظلام, то есть шен боданехь юха шен блуждать, шен барахтаться деш, ша хӀун лело ца хаьаш, хьоле веи юха, لا يدري ما يصنع, صنع يفعل бохург ду шуна. Ца хаьа ша хӀун дан деза ца хаьаш. ويا له من مثل بديع رائع. يا له, какой же это, мел чӀогӀа ду и боху, то и ду шуна кхахь, восхваление ю шуна. ويا له من مثل بديع رائع, بديع رائع, красивый боху ду шуна шен. Ма чӀогӀа хаза масал ду и боху ду шуна. Ма чӀогӀа хаза масал ду и АллахӀу Далин. صم, أصم бохучун жамӀ ду шуна. صم, глухой, глухие боху ду шуна, жамӀ ду шуна. بكم, немые боху ду шуна. عمي, слепые боху ду шуна. فهم لا يرجعون, юхабевр бац уьш боху, шен нифакъале, юхабевр бац уьш боху. И хӀун боху ду, صم, то есть дика хӀума аьлча хезаш бац уьш. بكم, немые боху ду, дика хӀума олуш бац уьш. عمي, дика хӀумане хьожуш бац уьш. عمي, то есть Делан аяташ ду дуьнен чохь долу, цуьнга хьовсуш бац, тидам беш бац уьш. أي هم, то есть уьш كالصم, как будто бы глухие, как будто бы глухие боху АллахӀа, لا يسمعون, хаза ца хезаш. من يدعوهم إلى الخير, то есть царна ца хеза, шаьш дикане кхойкхуш волу стаг ца хеза царна боху. وكالخرس, خرس, بكم боху цхьаъ ду шуна, немые боху ду шуна. أخرس. وكالخرس لا يتكلمون بما ينفع. ТӀаккха къамел деш бац уьш шайна пайда хир болу хӀуманца, то есть пайде долу хӀума дуьйцуш а бац уьш боху. Церах тера бу уьш боху. Немойчех тера бу уьш. وكالعمي, то есть слепойчех тера бу уьш, لا يبصرون الهدى, то есть нийса некъ гуш а бац уьш боху. Цара чекхъяьккхина тоифу. ولا يسلكون سبيله, то есть нийсонан некъ тӀебовлуш бац уьш, سلك, цхьа некъ хьалацар боху. То есть سبيل الهدى, нийсонан некъ хьалоцуш бац уьш, нийса некъ тӀе дӀабаха гӀерташ бац уьш. ولذلك, цундела, لا يرجعون, цундела, عما هم فيه من العمى والضلال. Цундела, то есть шаьш слепой санна болу дела, глухой санна болу дела, немой санна болу дела, уьш юха ца бовлу, шаьш тӀехь болу, шаьш тӀехь долу хӀуманна. ХӀун хӀума ду? العمى والضلال, то есть шайн галбовлар, шайн слепота ю, цу тӀера юха сехьа ца бовлу уьш боху, хьа ца дуьту цара боху. والآية, хӀара аят, وردت, деана ду, بأسلوب التشبيه البليغ, балигъ чӀогӀа боху ду шуна. То есть услубун метод боху дара, вай ма аллара, хӀара аят деана, и уподобление бохуш долу хӀума дуй, и цхьа чӀогӀа, и метод цийний, и чӀогӀа йолу метод цийний, بأسلوب التشبيه البليغ, то есть чӀогӀа йолу уподобление ялош, и чӀогӀа йолу уподобление ялош метод цийний, короче, хӀара аят деана боху. То есть уподобление хьанна ю, хьенах тера бина бу? بالعمي, то есть слепойчех тера беш, والصم والبكم, глухойчех, немойчех тера беш. КхидӀа боху: حواسهم موجودة. Церан органы чувств ю, حواسهم موجودة, йош ю уьш боху, они существуют, они есть. ولكنهم, но, амма уьш, عطلوها, использовать цара еш яц боху уьш. عطلوها, цара яйъина уьш. كما قال سبحانه, АллахӀа ма аллара кхечу аятехь: لهم قلوب, дегнаш ду церан, لا يفقهون بها, ойланаш-м ца йо цара шайн дегнашца. ولهم أعين, церан бӀаьргаш бу, لا يبصرون بها, но гам ца го царна цхьа хӀума шайн пайде дерг. ولهم آذان, лергаш ду церан, لا يسمعون بها, но дикачу хӀумане ладугӀуш бац уьш. أولئك كالأنعام, бежанаш санна бу уьш, بل هم أضل, я церал кхий тила бу-кх уьш, кхий галбевлла бу-кх уьш боху. والحمد لله رب العالمين.